bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 24 di januari, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Den kuadro di e proyekto Veilige Barrios, awe iluminá un área di kustbaterij na San Nicolas pa asina kumpli ku e meta di e proyekto aki ku ta mas aktividat i seguridat pa e barionan. Ademas, Kámara di Komersio ta instalá direktiva nobo komo tambe ta nombra presidente nobo pa e organisashon. Tambe, den futuro, e teknologia di inteligensia artifisial por yuda den diagnostiká kanser mas liher ku eventualmente e pashènt por haya tratamento mas presiso. Ademas, den nos sekshon di karnaval nos tin premionan ku reina, gruponan, prins i pancho a risibí, komo tambe e último di e festival tan sperá, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2024. I den internashonal, awor ku Donald Trump a gana e asamblea republikano na New Hampshire, Mas probabel, Trump lo ta e kompetensia kontra Joe Biden pa e próksimo presidente di Merka. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe Minister di Hustisia i Asuntonan Sosial Rocco Chong a pasa na e bario di Kustbaterij debí ku siman pasá a logra instalá lus pa e bario pa asina elevá e seguridat. Nos di Telenoticia tabata presente na e momento ku Minister Chong a bishitá e bario pa asina inspekshoná kon e lusnan a keda. Siudadanonan ta kontento ku por a mira e bario iluminá despues di vários aña den skuridat den e área. Awe nos a bin kinan na San Nicolas den e área di Kustbatterij pa wak e instalashon di e diestres puntonan di iluminashon ku a keda kla siman pasá. Esaki den kuadro di e proyekto di Veilige Barrios ku ta un di e proyektonan kaminda nos ta enfoká riba tres aspekto. E promé aspekto ta pa Percura pa mas actividadnan den e barionan y manera ta conoci esaki ta a base di cooperacion cu nos tin cu sede Aruba, caminda ta inverti mas den e centronan di bario y tambe tin hopi mas actividad ta tuma lugar awor aki. Pero un parti hopi importante tambe di e proyecto di Veilige Barrios ta pa percura pa mas iluminacion den e diferente barionan. Manera ta conoci aña pasa ya caba percura pa alrededor di shen punto di iluminacion den e area di San Nicolas Y e area specifico aki di Kustbatterij ta uno cu a bin extra, despues cu e habitantenan a acerca nos ministerio pa wak ki posibilidad tin pa cu esaki. E ta un area cu ta hopi scur, pa hopi aña a keda sin iluminacion y awor aki a instala diestres punto di iluminacion caminda en todo caso pa e area aki tambe awor aki nos ta percura pa mas seguridad y obviamente E habitantenan tambe ta sinti nan mes mas sigur dor di esaki. Ke men nos ta satisfecho, ya kaba nos a haña petishon pa otro areanan tambe i a base di esaki ku ta koperashon ku nos tin ku un kompania privá, dus esaki no a bai via DTI i Elmar, nos mester bisa ku e proseso aki a bai sumamente lihé i a base di e proseso aki tambe nos lo sigui wak otro areanan ku por bai konta ku iluminashon di e forma aki. Yes, so on behalf of the minister or behalf of the neighbors in the neighborhood of Kustbatterij, I would like to say thanks and for the to the ministry for installing the lights. We had a couple of years where the neighborhood was pretty dark. So based on these lights now we're hoping that you know we can have some security. We have neighbors who you know work in the hotel industry and come home with bus and stuff and they have to walk home. So and one more thing, the extra tree lights, we're hoping that that would deter people from actually dumping in that particular area. So we had 13 lights in total. We want to once again thank the minister for you know incorporating us within the security in the illumination system. E cambiando di topico, Camara di Comercio y Industria Aruba a organisa su prome evento pa aña 2024 riba djamars 23 di januari ultimo. Manera ta custumber, na comienso di aña KVK ta organisa un evento caminda invitadonan tanto di sector priva como tambe di sector publico ta bini hunto pa socialisa y na mes momento por a sera conoci cu e directiva nobo di KVK. E institucion ta haya importante pa socialisa y mantene contacto cu stakeholders di sector priva, komo tambe sektor públiko, i alaves a probechá e momento pa gradisí un i tur pa e bon komunikashon i koperashon risibí durante e aña ku a pasa tras di lomba. E presidente saliente, señor Gabriel Manzoor, a gradici tur e stakeholders pa e cooperacion cu KVK a ricibi durante 2023. Alabes, señor Manzoor a comenta di ta hopi entusiasma pa e aña aki, na unda KVK tin un presidente cu hopi energia y animo pa traha pa comercio. E presidente nobo di aña 2024 a keda den persona di señor Diederik Kemmerling. Of course, very excited. So the last couple of 3 years, I've been part of the board of the Chamber of Commerce, and now I got elected to be the president of the Chamber of Commerce. I'm very excited, and I can't wait to start with this. Well, the last couple of years, I think the other board and the other presidents, they did an amazing job with changing the reputation of the Chamber of Commerce. The Chamber of Commerce was always known to be the registry company where the businesses were registered. But the Chamber of Commerce, in fact, is doing much more than that. They are listening to the challenges of the business community. They represent those companies to the government, try to fix the challenges that they have. So I will be continuing building on that and helping with that, listening better, connecting better with the business community, and then connecting with the government to see what we can do there. And we have a lot of challenges coming up, of course. For example, last year we had the tax reform. Now we have, of course, some challenges with labor. So yeah, I can't wait. Well, in the end, I have a communication and marketing background. And the keyword of the Chamber of Commerce this year will be connect. Connecting with the business community and connecting with the government. And connecting is marketing, connecting is communication, so that aligns perfectly. Dia 26 di januari ta celebra Dia di Douane. Normalmente ta celebra esaki na Aruba, pero e biaha aki a scoge pa no celebra e fecha aki e aña aki, debi na diferente factor cu ta pasando den e institucion. Edward Maduro, cu ta presidente di sindicato SADA, ta splica mas di e celebracion aki. Dia 26 di januari ta un dia internacional di douane, ta un dia cu a wordo convoca pa World Customs Organization como un dia internacional di douane, pa asina por refleha e trabou di douane. Na Aruba tambe nos ta celebrando ultimo aña cu toch basta en grande hunto cu nos ruman isla di Corsou y Bonaire y actualmente Suriname tambe ta join e celebracion. Y inderdaad, e un dia cu bo ta sinta refleha e importancia di bo trabou. Nos como douane ambtenaar ta haci, pero nos ta pa ultimo aña aki cu sentimento mixto pasobra con cu bay bin, e un dia di bo, e un dia cu bo ta celebra e balor di bo trabou, pero ja, mirando e reto cu nos tin internamente den cas, ta pone cu bo ta celebra cu e sentimento no mixto. Dus nos tin hopi reto nos dilanti, manera bo sa, no solamente interno den dienst cu so, pero nos tin tambe cu e dunado di trabou, cual ta gobierno, pero esey ta e situacion di dia di douane. E aki na Aruba nos ta celebrando un poco mas tone down, un poco mas chikito, si nos por asina, mirando cu aki Suriname a tuma e celebracion over y nos tin delegacion di Aruba bay Suriname, nos tin di Corsou y Bonaire tambe bay, y pa motibo ey nos no tin mucho actividad aki, pero e un dia cu pa nos, ja, e ta celebra, pero bo ta recorda y ja, nos ta hope for the best y semper y cuando nos ta keda cu e positivismo y speransa cu cos por drecha, cu ban bisa posiblemente otro aña celebra en grande y tambe den cas mes cu un sentimento mas alegre, mas proud di bo uniforme cu bisti. Televidente, ora nos bolbe, Prome Minister a bishita tres scol den cuadro di Dia di Betico. Tambe Crystal Weaver tin e contesta corecto di cambio di color di mi cabey y ta den studio awe pa busca su premio. Nos ta back cu mas noticia. Keda cu nos. All right, I got you. Yep. What the? Who coming down for the party? Sitar conectando, sitar conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebrando cultura. Sitar conectando. We jamming in unity, celebrating 17. Sitar conectando. Hula, hisa, man na laira, move. oficial di Carnaval 70. Busca bo Banco di Caribe tin account Pone bo placa move cu bo tin account Cu mi Banco di Caribe tin account Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Televidente danki pa keda ku nos. I en konekshon ku e dia di Betico, Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever Croes a logra bishita tres skol mas i mira kon e alumnonan di kada skol a prepará pa kompartí e historia di e bida di Betico, komo tambe kon kada skol a selebrá e dia speshal aki. Un di e skolnan ku Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishitá en konekshon ku Dia di Betico ta Skol Nos Fortalesa Montessori na Paradera. Akinan e mandatario tabatin oportunidat di kombersá un poko dje bida di Betico ku e alumnonan. Un rato hopi ameno ku e alumnonan di tur edat ku nos a sinta huntu. Nan ta hiba nan kombersashonnan na ingles. Tawata tin entre nan naturalmente nos propio yunan di tera, pero tin tambe yunan di turistanan ku ta bin pasa un par di luna vakansi kinan i muchanan ta bin skol. Kimen tawata un grupo hopi hopi interesante. Nan tawata sa hopi di Betico, pero nan tin hopi interes tambe pa siña hopi mas di dje. Na fin di dia ta esei ta loke nos kier, inkulká den nos muchanan e konosementu di tur loke Betico a hasi, su bida, su lucha, su sakrifisio, su logronan, pasobra ta asina so nos ta mantené historia di Betico bibu. Mi ta gradisí kinanan tambe tur esnan ku ta laborá akinanan na Skol Nos Fortalesa pa a inkulká esaki den e muchanan. Ku esaki mi ta sigur ku nos ta drentando e siman aki di selebrashon di Dia di Batiko na hopi mihó manera mirando kon tur nos muchanan ta asina interesá den e bida di Batiko. Hopi pregunta, mayoria mi por a kontestá I bo ta mira ku e kuriosidat di nos muchanan ta esei ta kos di mas presioso ku nos tin. Otro skol ku Prome Minister a bishitá ta Saint Franciscus College kaminda a kompartí ku klas kuater mas di historia di Libertador Betico Croes. E alumnonan akinan tabata hopi interesá i mi por a konta nan hopi di mi propio eksperiencia komo subrina di Betico, kiko ta lokual ku tabata importante pa nos den tin Betico komo un omo. I mi padrino tambe i eseinan ta cosa ku muchanan ta tin hopi interes pa skucha. E ta otro manera di skol i semper ta hopi atent kon nos ta hasi nos best na skol of no. E ta otro ta insisti pa nos hasi nos best hopi i mi a splika e muchanan ku nan tambe kada un por logra kos tan grandi manera Betico a logra. Kon tal ku bo ta stima Aruba, bo traha duro pa logra bo metanan i aki nan mi ta weten un par di lidernan den e gruponan ku sigur lo bai logra kosnan grandi. Mi gradisí Juffrouw Nadine i henter e staf di maestronan kinan na Sint Franciscus College i tambe alumnonan pa a permití naturalmente e bishita aki, pero prinsipalmente pa e trabou grandi, amor i dedikashon ku nan tin na nos muchanan i den e kuadro aki nan tambe pa Dia di Betico. I a kulminá ku e bishitanan na Colegio Felipe B. Tromp kaminda e mandatario por a mira Tur loke alumnonan a prepará relashoná ku dia aki. Ta un gran placer di ta akinan, saluda tur e muchanan na entrada y despues dialoga, bay den conversacion cu klasnan zes. Hobennan cu tin hopi interes, hopi critico, cu preguntanan cu no ta tur ora ta facil pa contesta, pero esey ta loke nos ke wak den e muchanan y especialmente den den e tema di Dia di Betico cu ta asina importante cu Betico ta kier pa e muchanan ta mas critico, Ta mas curioso, sa mas informacion, pasobra asina so nos ta crea un generacion cu mañan por hiba nos pais padilanti. Mi ta gradici meneer Selwyn Cabezante y henter e team aki na na Colegio Felipe B. Tromp pa e recepcion, pa permiti mi pa conversa cu e muchanan y pa weta con bunita e muchanan aki tambe ta prepara pa un gran dia asina. Ta. sigur pa bisa cu nos comunidad conoce bon e nomber Betico Croes y cuanto su persona a logra pa pais Aruba. Y ta pa e motibo ey Betico merece pa yam'e nos Libertador y cu esaki ta bon pa nos tur corda e stapnan cu Betico a cana pa asina su legado biba pa semper. Dor di tuma un enfoke academico nos colega Yenty Liu ta refresca nos memoria riba e estadista Betico Croes. Never let the Aruban flag fall. That was Betico Croes's motto. Telenoticia televidentenan, bon nochi, ami ta Yento Liu. January 25th is a holiday here on the island celebrating Betico Croes. Here's a reminder as to why. I would dare to say he is one of the, the most popular historical figures in not only Aruban politics, but in Dutch Caribbean politics, as well as in the Dutch Kingdom. Dr. Gregory Richardson here is talking about Betico Croes. On the island of Aruba, Betico Croes is a celebrated historical figure, mainly due to his political leadership charge towards Aruba getting its own independent status, known on the island as status aparte. What does attaining this level of autonomy from the Dutch kingdom mean exactly? And within that context, why that is so important is because Aruba would then have, for the first time, their own prime minister, their own parliament, and their own government institutions on their own, which would also include their own financial currency, and also sort of an emphasis on language and identity, and also flag and national anthem, and others. As a cultural anthropologist and history educator, Dr. Gregory Richardson has conducted vast research as well as interviews on Betico Croes. He's also published academic papers on him. According to Dr. Richardson, Betico's accomplishments went well beyond politics. He had an innate ability to connect with Arubans from all walks of life. Tremendous oratory skills, able to communicate very effectively with the population, with different parts of the population. So he was very astute in communicating with, let's say, on the level with politicians, high-level politicians, but also with children, with let's say, different people in the community. So I think that was one of his skills, his abilities. Betico was seen as an inspiration to many people, including the working class, since the leader started his career off as a beloved school teacher before moving into politics. Betico's status aparte movement ignited positive social implications to begin on the island. Fast forward to today, he is still considered a national hero on this island nation for the way he propelled the island forward towards its own autonomy. What is unfortunate in the story of Betico is that he never got to see his work come to fruition. On the precipice of the status aparte, which would go in January 1st, 1986, on 31st of December, he got in a car accident, and he was in a coma for 11 months. And he died after. So he was never able to actually experience that which he actually worked so hard for. Believe it or not, the demise of Betico is actually somewhat similar to other prominent figures worldwide. Sort of tragedy to the story, and very much comparable to many of the world leaders we know around the world. So if we look at, for example, a Martin Luther King or JFK, or many of the other leaders around the world. But this was also sort of a strange occurrence of events. Betico Croes had, and continues to have, a unique way of conjuring the spirit of Aruban pride. That pride is still felt today, and he has a very special place in our hearts. Bon bini, señor Betico Croes. Hola, Nicolina. Signing off right here at Plaza Betico Croes, Amita Yantolu, pa Telenoticia. Y televidente e dia a yega pa nos entrega e premio ganador na Crystal Wever cu a e cambio di calor di cabey cu ta? Burgundy. Correcto, Crystal bon bini pabien di parti Team Telenoticia y Team Telearuba cu e premio aki. Laga nos ripiti e premio un biaha mas cu ta un sesion di tiña mas un tratamento cu e estilista George Beslip na The Beauty Lounge. Crystal conta nos con e post aki a aparece riba Facebook, kico ta e prome color cu bo a pensa riba dje? E prome color tabata burgundy paso ya mi ta gusta burgundy semper mi ta tin mi cabey como color burgundy pero ya no no bou di un specialista traha dus di paki no mi ta cumpra na na supermercado corecto anto bo ta tin bo cabey y semper e tabata fade off masha lihe mes y Ya mi di burgundy ta pas ku bo kara, dus mi di algo nobo, algo otro pa bo, por ta? Dus mi di ok, ma dale, ma dale jackpot. Pa dale jackpot, berdad. I tambe pa bo mes, ki kolor bo ta pensa di hasi bo kabei? Te ainda burgundy. Burgundy. Si. Awel, bo ta serka nos i tambe serka e estilista korekto kual ta George Beslip. Akinan ya kaba nos ta entrega bo e premio. Danki. Na unda ku bo lo bai hasi bo seshon ku George i tambe manera nos a entendi nos por a mira na e komentarionan Ku bo ta un mama pa di tres biaha? Si, di tres biaha. Masha pabien ku bo baby, e ta un baby boy, un baby girl? Un baby girl den ultimo di tres luna. Masha pabien ku bo baby saludabel. Dus esaki ta bisa eigenlijk tambe ta net un momento perfecto pa un mommy makeover. Yes, yes. Ta merecido, merecidamente ku mi tabata echt mester di dje. Wel, y kico asina mas bo ta bay haci pasobra e ta un tratamento, e ta un tiña, bo lo keda mantene e color aki, bo ta bay burgundy mes, bo ta bay den un otro tipo di burgundy. Si, depende, mi ta, mi ta prefera di yega na George, wak kico e ta conseha mi, dus mi ta, ami ta djis e color burgundy mi sa, pero mi no sa si tin diferente nivel, dus mi ta bay puntr'el si kico e ta conseha mi. Bo ta bai hasi un korto di kabei tambe? Si. Si? Si, pasobra mi kabei ta basta largo di hopi tempu kaba mi no kort'é, dus mi ta bai purba chop e òf. I kon e famia reakshoná asina ku nan a mira bo nòmber ku a aparesé riba e post di Tele Aruba? Bo a haya hopi comment, hopi reakshon? Hopi, nan bisa bai wak Tele Aruba, bai wak Tele Aruba, pasobra mi ta bezig ku baby, dus mi no ta ègt updated ku Tele Aruba, dus anto ora mi di Laga mi wak kiko, ora mi sa, no, ora mi wak yen potret ta sali, mi di ok, echt hopi great, mi a sinti mi manera mi a gana un loto, manera mi a bisao, dus echt hopi great, danki pa Awel esaki. importante ta tambe pa bo keda tira bo liña na awa ku loto pa deporte, i es mas ku bo bai enjoy esaki, i e ta net un rato pa abo por descansa, tuma un break un rato for di e rutina di mama, nos tur sa kon druk esei ta i kon hectic esaki tambe por ta. I awor aki e otro pregunta. Mirando cu ta bay tin un cambio, si bo ta permiti nos di Telearuba cu Telenoticia cover esaki un before and after. Si, bo ta mas cu more than welcome. Perfecto, wel televidentenan manera boso sa, ya nos ta bay ta pendiente pa e cambio di look di Crystal y tambe nos kier a gradici un y tur cu a share, comment y like e post cu a participa pa por a gana esaki. Keda pendiente nos ta bay tin Hopi mas y tambe mas cu claro mi kier a gradici un bes mas George Beslip cu su team y tambe Beauty Lounge cu por a haci e cambio di mi y awor aki ta bay haci e cambio di Crystal Wever. Un biaha mas masha danki y tambe pa e tur e messagenan y e feedbacknan positivo cu nos a ricibi a traves di esaki. Yes, una bes mas nos ta gradici bo tambe pa por a participa. Abo cu bo famia masha danki pa tambe ta den sintonia di Telearuba y ta pendiente di Telearuba pa asina nos ta bay wak tambe ki tempo nos ta bay keda update esaki cu Crystal nos como bisa nos regel un cu e otro pa asina nos por post e tambe pa boso por wak e cambio e mommy makeover. Yes, mi ta bisa danki tambe na henter e team Y danki na e team di patras hasi blooper aki. Así mes. Pero hopi danki pa esaki y mi ta bai hasi uso hopi bon di esaki. Masha danki y tambe mas aki un rato Noord awor tin e sucursal mas nobo di Taco Bell na Aruba. Tambe Cupcake di Speransa 2024 lo yuda dos famia den necesidad. Keda cu nos, nos ta bek mesora. People! Well, get ready! Two nights, three crowns. Stichting Musica ta presenta Aruba Kaiso Soca Monarch 2024. 24. E ritmo, e ambiente, e goso. Tur esaki lo domina 26 y 27 di januari den Carnival Village. Carnival Village. Friday we will be vibing nice on the rhythms of Kaiso and also Groovy Soca. And Saturday night we pumping it up in the Power Soca Competition. Busca bo package deal na tur Circo gas stations of tambe riba pay.awe. Get your 2-day special right now and find out who will be crowned Aruba, Kaiso and Soca Monarch. Y pa prome biaha ta bay tin tres ganador. Un di Kaiso, un di Groovy Soca, un di Power Soca. So, wak pa bo tey! Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e shèfkòk di awe, e bendedor di luna òf e shofùr di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Cupcake di Speransa ta un biaha mas den su edicion pa aña 2024. E meta di e biaha aki ta pa yuda dos famia den necesidad. George Winterdal di GLW Foundation ta splica mas di e iniciativa aki. Si bo sa un como un tres cuater aña pasá nos a haña oportunidad di e tereno aki na nan y nos a di pensa cu Noord ta un bon zona pa nos bini y ya e poblacion ta crece hopi na Noord ultimamente y nos bentanan nos cifranan ta di indica cu nos tin cu bin ki bandanan habri un tienda mas. Dus esei ta e motibo ei nos a bin ki bandanan, pero nos ta hopi contento pasobra di ora cu nos a habri, cu ta ta ocho di december, cu nos a habri drive thru so, di berdad cu nos fansnan, manera mi ta yama nan, a yega di biaha. Dus nos ta cu drive thru so nos a ta hopi druk y awor aki nan cu nos a logra habri nos dining room como un siman pasa, di berdad di biaha manera nos a habri nos dining room, nos fansnan atrobe a bolbe bini, nan ta bishita nos di bo sa merdia pa nochi, nan ta bin lunch, nan ta bin dinner, dus. Bo sa, nos ta sumamente contento cu Noord y mi ta kere Noord tambe ta hopi contento cu nos ta kinan un tiki mas, tiki mas cerca di nan. Taco Bell ta focus riba e mucha yònan, nos ta incentiva tur e mucha yònan cu ta haci algo bon pa nan mes y pa nan comunidad y pa e motibo ey nos a pidi nos reina di Carnaval Juvenil cu ta Jelienne Tromp segun mi yama di Noord pa bin haci e opening. Nos a duna e honor ey na nan y pa nos tambe ta un honor di cu el a acepta y di bini. Nos tin nos team di Sport Club United cu ta di Noord tambe cu a bin compaña nos cu ta un team cu Taco Bell ta sponsor den nos programa Live Mas. Esey pa nos ta Live Mas. Y nos tin un DJ cu ta un mucha homber yong tambe ta compaña nos awe tardi. Dus esey ta nos nos DNA, esey ta loke cu Taco Bell ta haci tur dia. Nos ta no solamente bende taco pero nos ta encurasha y empodera e hubentud di nos y especialmente di Noord awe cu e opening di nos tienda na Noord. Wel, e producto ta Rubiano den sentido cu e ta traha na Aruba door di Rubiano, anto e ta sali fo'i nos fabrica kinan na Aruba, kimen tur bleke di Calypso cu bo lo wak riba mercado ta sali for di nos planta akinan na Aruba, traha completamente kinan. E contenido di loke ta kiden ta algo crea door di Rubiano, algo cu nos por ta hopi orguyoso di dje, Contento pa tine, anto algo cu mi ta sigur hende cu por ber lo goza di dje. Nos tin seis sabor actual, nos tin mango, nos tin tangerine, nos tin berry max, nos tin lime ginger, nos tin dos sabor local cual ta shimaruku y tamarijn, anto nan ta obtenibel na mayoria supermercado y minimarket. Sigur cu si, Calypso ta un producto cu ta light, e ta bou den caloria, e ta un producto cu tin sabor di fruta den dje, e ta algo nos tur por disfruta di dje. Sigur ku si di un manera responsabel, anto e ta e produkto, e bebida. bebida e e kos perfekto pa disfrutá for di dje den e temporada aki di karnaval. Di mes ku su nòmber ta algu nos tur konosé i por ta orguyoso di dje i e sabornan rònt di dje ta selebrá e okashon manera niun otro. Kantidat di kaso di kanser ta oumentando den e gruponan di persona ku tin ménos di sinkuenta aña di edat. Segun un reporte di The American Cancer Society, e pashèntnan di kanser ta subiendo den persona mas hóben. Pero mas importante ku e edat ta ku si detektá e kanser trempan na ora, e ta algu krusial i ta subi e chèns di sobreviví. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez ta mustra nos e tecnologia di inteligencia artificial nobo cu ta worde usa na Merca na un hospital cu lo yuda detecta e cancer y diosnostique. Nos ta yuda den e caso aki dos famia cu ta baby Jeremiah cu ta un baby di apenas algun luna cu ta na Colombia awor akinan luchando pa su salud. El a bay el a haña e ta tin problema cu curason pero ora el a bay el a haña mas problema dus e ta hañando poco yudansa pero no necesario pa por Cover tur su operacionnan. Dus nos ta bay yuda cu esey y manera bo sa fin. Ora ta trata di detektá kanser, típikamente patolognan ta wak e muestranan bou un mikroskop pa yuda determiná un diagnosis. At our institute we have launched a digital pathology program which allows us to convert that glass slide into millions of pixels which can be reviewed remotely uh, by a second pathologist. Dòkter Anil Parwani a komentá ku nan ta tèst un teknologia nobo ku ta inkluí inteligensia artifisial, dor di usa algoritm pa detektá i klasifiká e kanser. When we are detecting cancer using glass slides under the microscope, we are limited to how many people can see it, how many people I can consult with. But once it's in a digital format, not only can an expert review it, but we can then apply artificial intelligence algorithms to detect cancer. Dòkter Parwani a splika ku e algoritm por detektá algun tipo di malesa, komo por ehèmpel kanser di prostat òf kanser di pechu. I no solamente detektá e kanser, pero tambe determiná kon hopi kanser ta presente den e biopsia. Komo tambe por proveé e informashon pa yuda ku e prognosis di e malesa. So, we are in a very exciting time in diagnostic pathology because we have all these new tools available to us which can help oncologists, which can help cancer patients like never before. Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Dòkternan di Ohio State University a komentá ku lo sigui tèst e teknologia nobo aki i lo por dura tres aña pa wòrdu implementá kompletamente. Ademas, el a agregá ku esaki no lo remplasá e dòkternan, paso ta nesesario pa persona tuma e desishon riba e diagnosis di e kanser. Nos lo sigui e desaroyo aki di serka. Pa yega na tuma un desishon e mester ta uno sigur, pasobra na momento ku bo kier aktua riba loke bo a disidí ya no por hala atras mas. Despues di ehekutá e desishon lo bo sinti bo mas aliviá. Nos mester di barera, segun Belkis Moreau ora di tuma desishon importante den bo bida. Siguientemente sekshon Mente Positivo pa awe. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta, E desishon pa habri bo halanan i bula ta di bo. Hopi importante pensa, Ami ta disidí pa habri mi halanan. Kiko bo ta bai bisa i sinti dor di habri mi halanan? Mi por bula. Hasi lo siguiente, Imaginá bo mes ta disidí pa habri bo halanan i bula halto. Ningun hende por stroba bo. Abo ta e úniko ku por stroba bo mes. Tuma e desishon i bula haltu. Y aki un rato comunicado di Cuerpo Policial cu ta prohibi pa para memey di un jeep no a cay den bon tera. Y den internacional e pelicula Oppenheimer tin varios nominacion pa premio Oscar 2024. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Durante muchos años, la humanidad se ha visto envuelta por un manto de energías negativas y malignas, como por ejemplo la envidia, el odio, produciendo en muchas personas enfermedades, fracasos en el amor, mala suerte, drogadicción, alcoholismo, locura, angustia y acabando hasta con su propia vida. Pero esto puede cambiar hoy mismo. Reciba el Santo Rosario. Llame a los teléfonos que aparecen en pantalla. 748-5671. 748-5671. Uy. Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Telaruba, conhuntamente cu Arubanza Futbol Board, FIFA Plus, ta presenta e gran final Copa Betico Croes 2024 den Stadion Frans Figaroa pa sheto djanochi. E clash di tur tempo cu tur hende ker a mira di un gran final. Copa Betico Croes su final entre Nacional y Dakota. No perdé a traves di e pantaya di Canal 23. Televidente danki pa keda ku nos. Prome ku nos pasa pa nos informenan di karnaval nos tin algun bon konsehonan di parti di departamento di hoben i mucha pa loke ta trata karnaval. Durante parada di mucha por a presencia muchanan chikito den solo y zonidonan fuerte cu por ta algo negativo pa e salud di e mucha. Su Enras di Departamento di Hoben y Mucha a comenta cu e situacion di mucha ta keda na carnaval ta keda alarmante. Mayornan mester ta mas consciente tocante hidratacion y cu algo asina no ta adecuado pa e muchanan hopi chikito. Ademas, el a agrega cu lo bin cu un plan di accion, no solamente pa carnaval pero pa tur evento durante aña. Su Enras ta elabora mas. E ta keda alarmante en prinsipio pasobra mi ta bisa e konsientisashon mi ta bisa e mester bini mayornan tambe no komo mucha bo sa ku bo tin baby ami ta bisa di sero pa kuater kasi sero pa sinku enkele sero pa kuater sigur tres pero mi ta bisa un mucha no esei no ta un luga aunke ku e ta un parada di mucha aunke ta un aktividat di mucha pero e no ta luga pa un mucha chikito asina ei ta hinkai den unu bo ta haya biento bo ta haya solo e zonido E inconfortabilidad cu pa dos ora por ta minimo, un mucha chikito asina ey ta bay ta hinca den dje. E por ta den su carrier, berdad, e por ta den su stroller, pero esey no ta eigenlijk adecuado pa un mucha chikito asina ey. Dus e ta un preocupacion hopi grandi cu nos tin awor aki, bo ta bisa, y nos ta trahando riba dje awor aki pa bin cu un maneho mas structura pa locual cu ta bay bira binti 25. Nos sa cu na e solo di mas halto cu bo ta haya ta di entre dies or pa un tres or di atardi. Ke men ta den e higra di solo, aunke cu e mucha ta tapa, aunke cu e ta esta simplemente e no ta un luga pa un mucha, ami ta bisa di sero pa tres, sero pa cuater aña, ta hinca den carnaval. Vooral ke ta bay ta dos or. E por ta mustra leuk, E tin ir dòpjes tin ora bo ta haña bo sa bo ta wak senarionan ku bo ta keda asombrá. Por ehèmpel bo ta haña nan den bahul di outo, nan tin ir dòpjes den nan carrier, nan ta duna nan lechi, nan ta duna nan tur kos den e hiri di solo ei ta unda ku nan ta manera hòrnando den un outo. E por ta mustra ku e ta safe segun bo, pero esei no ta e lugá pa un kriatura di ocho luna. Di un aña, di dos aña ta hinká. E mucha, esei no ta su lugá pa ta. Departamento di Mucha i Hóben nos a sinta huntu ku Bureau Slachtofferhulp huntu ku KPA pa nos por bin ku un plan di akshon no solamente riba lokual ku ta trata karnaval pero tambe eventonan ku sa tin durante aña. Por ehèmpel kampamentu na unda ku tambe bo ta haya hopi situashon di enkele di abuso, negligensia di mucha. Mayornan ta sinta bebe, muchanan ta pa nan kuenta ku tur konsekuensia ku por tin. Dus nos ta sintando awor aki eigenlijk na mesa, nos ta sintando pa nos por acumula dato, wak con nos por yega na esey, a base di wak kico nos nos por sa kico tur ta sucediendo, e preocupacionnan cu ta bin dilanti, kico polis ta encontra cune, kico IMSAM ta encontra cune, kico hospital ta haya na final di paradanan, pa nos por haci un inventarisacion, ante ora pa nos haya echt traha un plan di accion con nos por bay anda cu esaki y si wak si e por tin un ley caba cu nos por hinkele bou di dje, of si ta bira cu un ley ku nos mester bin ku un proposishon nobo. Paso ku e ta tristu si pa bisa, den sierto forma, ku mayornan mester haya but òf bo tin ku bin ku un menasa pa biene pa nan eigenlijk ta mas konsiente di bienestar di nan yiunan. Paso kon bai bin e ta keda nan yiunan. Nos por yuda departamentonan, instansianan por yuda ku tur sort di kos, pero si abo komo mayor no ta asumí bo responsabilidat, anto ègt wak kiko ta bon i kiko no ta bon pa bo yu, bo ta haña tòg ku nos ta keda ku e situashonnan aki. Tambe Fundashon Respetami a komentá ku no ta bon pa bai ku mucha chikito karnaval, spesialmente si e mucha ta bou di sinku aña di edat. Mihó e keda kas ku hende di konfiansa òf un krèsh. Ademas el a kompartí algun tips kon pa kuida bo yunan chikito durante karnaval. Shanelyn Cruz ta labora mas. E aña aki nos a sigui boga pa e muchanan, manera nos a bin ta hasiendo e ultimo añanan aki pa cuida nos muchanan durante e temporada di carnaval pa tur ta safe. Cuminsando cu si e muchanan ta bou di cinco aña por fabor laga nan na cas. Nan no ta enjoy e carnaval cu tur e elementonan, un rato awa ta yobe, un rato solo ta kima hopi duro, dus preferibel laga nan na cas cu un persona di confiansa, un persona cu e muchanan ta confia. Ku ta sinti konfortabel ku nan. Mi ta wak tambe ku tin hopi crèche, opvangcentrums ku a kuminsá habri nan portanan pa e ora e muchanan por keda serka nan. Dus opshonnan tin, dus ku por laga e muchanan mas chikitu keda kas. Tambe nos kier pa si nan ta bai karnaval pa tin bon bista riba nan, pa wak unda bo ta para, wak ku tin un sombra, wak ku e muchanan no ta den peliger, wak konstantemente pa nan tira bista pa nan, pa nan no kana bai nan so, pa nan no subi bo sa den e parada i òf si tin pleitamentu, bringamentu òf si hendenan ta konsumí alkohòl pa si por bo sa pa kuida e muchanan ku nan no ta serka den e bensidario ei. Tambe nos ke pa e kuida nan oido durante e karnaval, nos sa ku e E muziek ta hopi duru pa nan oido i ku tin konsekuensianan grabe no pa nan oido i ku por keda kuné pa semper. Dus nos ta ègt pidi pa òf kumpra earplugs òf pidi mama diferente lugánan di instansianan ku ta duna ta regalá esaki durante parada, promé ku parada por buska tambe. Nos ta pidi tambe pa duna e muchanan sufisiente awa i kuminda saludabel durante parada, durante e aktividatnan di karnaval. Preferibelmente awa, no hopi refresco pasobra esei ta dehydrate nan mas. Nos ta pidi tambe pa sigura cu e mucha ta abou di un afdak, por ehempel, pa e solo pero tambe si awa yobe in between. Y pa nan hunta suficiente sunblock, keda reaplica e sunblock cada dos ora y tambe pa nan tin un lugar pa sosega, pa descansa, pa nan por Relax un rato tambe di e solo di e elementonan di e ku nos tin na Aruba. Riba social media, riba Facebook, Instagram nos ta partiendo tur esakinan, dus nos nan por wak i sigui e konsehonan i e tipsnan durante, dus riba nos Facebook page di Fundashon Respetami, riba tur esnan ku ta kai bou di Vision Pedagógico tambe. Recientemente Cuerpo Policial di Aruba a publica un comunicado caminda ta bisa lo siguiente, Pa seguridad di tur persona, tanto mucha y hende grandi, no ta permiti mas pa para meimei den un auto of por ehempel un jeep of un pickup. Esaki tambe ta conta pa tur parada y traspaso di mando di Aruba su carnaval. E motibo di esaki ta pa tur seguridad di tur participante durante e parada. Pa e motibo aki nos di Telenoticia entrevista presidente di smac Darren van Ommeren Camina ta splica mas ariba e situacion debí cu hopi grupo no a keda contento tocante e comunicado di Cuerpo Policial di Aruba. Berdad ta cu e ta parti di e plan di seguridad, pero tambe nos a tuma contacto den e caso aki cu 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 Rino Hermans pa pa spliké tambe cu e group leadersnan tambe ta bezig ta app mi, ey esaki no por, ta con a tuma un medida drastico asina, pero nos tin cu bisa cu e veiligheid pa tur hende ta na prome luga. Esey tabata e plan di e veiligheidsplan di principio, cual den dje tin diferente aspecto cu ta Zorg pa seguridat di e persona. Ke men, akinan nos tin ku mantené esaki. Den e kaso aki ta tin un insidente òf no ta tin un insidente, pero por a pasa algu ku mi tin, mi ta sali na pone kla, pasobra ku ta e reina infantil den e kaso aki tabata pará den un den un jeep riba un juk na rand di e juk. Kualke brek inesperá por a kousa un desaster total pa e mucha aki. Anto mi ta kere ku esaki ta loke nos tin ku bai Tene cuenta con ele pa si acaso ta bay zorg pa e para den un jeep, anto eri mester ta un manera sigur, un manera safe pa e reina infantil of cualke un reina no pasa den ningun incidente. Por ehempel, manera cu nos por coge un ehempel tambe, door di esey a bin diferente stand riba diferente karosa pa por zorg pa nan tin kaminda di wanta pa si akaso e auto of e trekker mester brek inesperá pa nan no pa no pasa un insidente ku nos ta lamentá despues. Dus esei ta e kaso pero nos ta na altura di dje i nos ta bezig papiando den e kaso aki ku CMO pa nos wak kon nos ta Drecha esaki y controla esakinan pa no pasa ningun incidente den nos carnaval. Hopi cos ta pasa, mi por sali na bisa den e caso aki djadumingo, djadumingo mes, inesperadamente den un grupo di carnaval un mucha tabata para riba su telefon dilanti di un roadpiece y e roadpiece aki practicamente a pasa riba dje. Dus si, tin cos ta pasa constantemente den carnaval. E parti seguridad ta algo cu semper tabata ta Boga pa gruponan tene kuenta ku neta p'esei semper ta pidi pa e parti seguridat na kada spòt ku por ehèmpel por ta peligroso, dilanti e road piece, banda di e road piece, dilanti e trailer, dilanti bandanan etc. Pa tene kuenta pa kuida e pa te pa pa kuida e seguri òf pa tene kuenta ku e seguridat di e partisipante. Awor aki nos a state kaminda ku tur hende tine pretu riba blanku pa nan por mantene nan mes na dje. Ami sigur como presidente no kier pa den mi presidencia por ehempel un desgracia pasa sea cu un trailer a pasa riba un hende, un carosa a pasa riba un hende, un road piece a pasa riba un hende, no, mi no kier p'esey pasa y ta p'esey anos ta brasa e parti di e veiligheidsplan aki 100%, pero Atrobe ta keda na kada grupo ku ta eigenlik esunnan ku tin e partisipantenan pa zòrg pa nan partisipantenan ta sigur. Resientemente Seiter a organisá un evento spesial pa e ganadornan di eventonan di smak akompañá pa representantenan di direktiva di smak i nan famia. Kada ganador esta Prens i Pancho Infantil Hubenil i Grandi, Tumberito Infantil i Hubenil, Calypso i Roadmarch Infantil i Hubenil. Como tambe ganadornan di Tumba y Reina di Carnaval Infantil, Hubenil y Grandi y tambe Señora Carnaval a ricibi un premio di Seitar otorga pa hefe di mercadeo Roxana Semeler-Ras. Seitar pa mas cu 20 aña ta e sponsor oficial di Aruba su Carnaval y ta contribui grandemente na nos Carnaval. E aña aki pa Carnaval 70, Seitar su aporte sigur ta uno substancial. Seitar a aporta entre otro na Carnaval na tur grupo di Carnaval di Mucha y Carnaval di Nort pa asina garantisa e continuidad di paradanan bunita y pa hunto nos celebra Carnaval 70 en grande. Seitar como sponsor oficial di Aruba su Carnaval ta orguyoso di semper por contribui na e fiesta cultural di mas grandi riba nos isla. Y pa Aruba Kaiso en Soca Monarch 2024, e secuencia di e bandanan cu ta conoci, despues cu ayera a trek lot pa haya sa e ordo di mester presenta riba escenario djabièrnè 26 y djasabra 27 di januari na Aruba Carnival and Entertainment Village. Un total di 42 cantante lo presenta den tres categoria. Djabièrnè lo ta e anochi di Kaiso and Groovy Soca y djasabra ta e anochi di Power Soca lo resona. E edicion aki di Aruba Kaiso and Soca Monarch lo conta cu tres corona, pues tres monarca musical lo keda eligi. Stichting Musica ta entusiasma cu e participacion di ocho rookies y un total di diesocho banda cu lo participa. Arubianonan den exterior lo por sintonisa via pay per view www.telearuba.aw pay per view y lo por sinti e musica y ambiente aki na Aruba. Stichting Musica kier a avisa cu publico ta permiti pa drenta cu loke ta yama e folding chairs di tela. Stoel di palo of plastic no ta permiti y lo tin areanan asigna pa sinta. E parti dilanti di escenario lo wordo reserva pa fanaticadanan y esnan cu kier baila, bula, grita y apoya nan cantantenan of e banda preferi. Tambe lo tin un tribuna pa esnan cu kier desea di sinta. Portanan lo habri desde shete or di anochi riba ambos djabièrnè i djasabra anochi i lo programa ofisial lo ranka sali pa ocho or di anochi. Pa mas informashon di e kosto pa entrada pa tur dos anochi por subi e página di Facebook di Stichting Músika pa haya sa kon e formanan di pago ta. Tambe Stichting Músika a anunsiá ku e última ora loka lo ta riba 25 di yanüari, dia di Betico, kaminda por kumpra ticket pa tur dos dia riba un preis spesial. Tene na kuenta ku e kantidat ta limitá. Pues Stichting Músika ta kla pa dos anochi di e mihor músika di karnaval ku lo resoná durante e Aruba Kaiso en Soca Monarch 2024. Y den nos segmento internacional presidente di Colombia Gustavo Petro a anuncia cu e lo reuni cu presidente Daniel Ortega pa discuti tocante e respet y libertad di e religion catolico na Nicaragua. Ademas, pelicula Oppenheimer ta lidera e lista di nominacion pa e Oscars, como tambe pelicula cu ta basa riba bida real lo wordo reconoci pa e Academia di Oscars 2024 entre Spaña y Chile a keda domina pa e pelicula La Sociedad de la Nieve y La Memoria Infinita. Y Donald Trump a gana New Hampshire. E revancha contra Joe Biden pa bira e siguiente presidente di Merca ta mustra mas probable. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Oppenheimer. Oppenheimer fue la favorita de los miembros de la academia. Recibió el mayor número de nominaciones para los codiciados premios Oscar, 13, incluyendo Mejor Película, Mejor Actor, Director y Cinematografía. Le siguió la fantasiosa Poor Things, Pobres Criaturas, con 11 nominaciones, y Killers of the Flower Moon, Los Asesinos de la Luna, con 10, ambas también nominadas a Mejor Película, Director y Actriz. Barbie. La taquillera Barbie obtuvo ocho nominaciones, incluyendo Mejor Película. Aunque dejó fuera a la actriz Margot Robbie, la hondureña americana América Ferrera obtuvo su primer nominación a un Oscar como Mejor Actriz de Reparto. International Feature Film. La Sociedad de la Nieve, el filme del director español Juan Antonio Bayona sobre la tragedia de los Andes, logró dos nominaciones, por Mejor Película Internacional y Mejor Maquillaje. Según el crítico de cine Carlos Aguilar, la película española siento que siempre tuvo más oportunidad. Es siempre un intento de verse a sí El documental La memoria infinita de la directora chilena Maite Alberdi sobre una pareja que navega el Alzheimer también obtuvo una nominación. Aunque las aspirantes de España y Chile son candidatas sólidas, la competencia es fuerte. Uno nunca sabe con, con los votantes eh, de la academia, así que veremos qué sucede. Los ganadores se darán a conocer en la ceremonia de los premios Oscar el domingo 10 de marzo. El Papa Francisco y el presidente de Colombia, Gustavo Petro, mantienen su preocupación por la situación religiosa en Nicaragua. Recientemente, ambos jefes de Estado plantearon la necesidad de un diálogo. Hablamos eh, del tema nicaragüense. Colombia puede poner sus buenos oficios. El mandatario colombiano Gustavo Petro se ofreció como mediador entre el gobierno de Nicaragua y la Iglesia Católica. El 29 de enero, una delegación colombiana arribará a Managua para negociar la aplicación de los fallos de la Corte Internacional de Justicia sobre la frontera marítima de ambos países en el Mar Caribe. Y allí hay una oportunidad para hablar de otros temas, indudablemente. A mí me gustaría que hubiera un relacionamiento normal, una normalización de la actividad religiosa. Activistas de derechos humanos han visto positiva la iniciativa de Gustavo Petro, pero dudan de la voluntad del gobierno de Daniel Ortega de querer dialogar. Creo que Ortega en realidad no tiene ningún objetivo de dialogar y que el fin de este diálogo sea el respeto a la libertad de creo religioso. Creo que Ortega quiere tener una iglesia católica como la iglesia ortodoxa en Rusia, en la Rusia de Putin. Las tensiones entre la Iglesia Católica y el gobierno de Managua se mantienen tensas desde el año 2018. El presidente Daniel Ortega ha acusado al Vaticano de promover un golpe de Estado en Nicaragua. Por esa razón fue expulsado el embajador de la Santa Sede y más de 200 religiosos han sido exiliados, según organismos de derechos humanos. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. La ex gobernadora de Carolina del Sur, Nikki Haley, prometió el martes permanecer en la carrera por la nominación presidencial del Partido Republicano después de que el expresidente Donald Trump ganara las primarias del partido en Nuevo Hampshire. Trump obtuvo alrededor del 54% de los votos en comparación con el 45% de Haley, esto con el 56% de los votos contados. Esa fue una ventaja suficiente para que Donald Trump fuera nombrado como el proyectado ganador de ese estado. La victoria fue la segunda en igual cantidad de contiendas para Trump, luego de la victoria de la semana pasada en los caucus que se realizaron en Iowa, mientras busca ganar una revancha en las elecciones generales contra el presidente Joe Biden en noviembre. Carolina del Sur será el próximo gran evento en la contienda por la nominación estado por estado y tiene un historial reciente de resucitar una campaña presidencial tras la gran victoria de Biden allí en el 2020 después de que flaqueó en varios estados con votación anticipada. Los demócratas de Nuevo Hampshire también celebraron elecciones primarias el martes y las proyecciones muestran una victoria de Biden a pesar de que su nombre no apareció en la boleta. Desde Washington les informó Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Televidente esaki ta tur pa e Telenoticia awe nochi. Nos kier a corda tur televidentenan y siguidornan riba medionan social y awor na Canal 23 ta pasando e manifestacion cultural riba Plaza Betico Croes. Dia 25 di januari pa nuebe or di mainta Tele Aruba lo transmiti e acto protocolario riba Plaza Betico Croes na Canal 13. Nos lo tey varios camino rond di Aruba pa cubri actividadnan relaciona cu Dia di Betico. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa nuebe or riba e canal aki mes. Zion cu Ivo Yanes lo ta bibo y directo for di Nagico cu e programa di Carnaval den dje. Pasa un feliz anochi, un feliz Dia di Betico pa henter e comunidad di Aruba. Te un otro biaha.